Бүгүн киэһэ Якутия компания Тиксииттэн Москваҕа көтөр Boeing 737 самолет алдьанна. Биһиги корреспондеммыт иһитиннэрбитинэн бу рейскэ 99 киһи олорсон испит, ол иһигэр икки оҕо. Самолет көтөн иһэн двигателэ аккаастаата, онон Тикси аэропордугар аварийнай түһүүнү оҥордо. Дьолго эчэйбит киһи суох, бүгүҥҥү бүгүн бары пассажирдары Дьокуускайга аҕалан Москваҕа диэри миэстэлээх рейстэринэн олордуохтара. Сүрбэ бэһис төгүлүн бэлиэтэнэр Россия күнүн көрсө бүгүн Ил Дархан Егор Борисов дойду Саха сирин сайдыытыгар үгүс кылааты киллэрбит дьоҥҥо государственнай наҕараадалары үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарда. Үрдүк наҕараадаҕа тиксибит дьон ортотугар олох бары хайысхатын салаатын бэрэстэбиитэллэрэ, ол иһигэр Улуу Кыайыыны уһансыбыт бэтэрээннэр бааллар. Егор Борисов бэлиэтээбитинэн, бу дьон бары дойдуга бэриниилээхтик үлэлииллэр, патриотическай иитиигэ бэйэлэрин холобурдарынан ыччаты үөрэтэллэр. Маны тэҥэ бу күҥҥэ культура уонна искусство салаатыгар быйыл таһаарыылаах үлэлэрин иһин аҕыс киһиэхэ Ил Дархан грана туттарылынна. Тыа сирин олоҕун-дьаһаҕын саҥа таһымҥа таһаарыы болҕомто киинигэр турар. Ол курдук Ил Дархан Егор Борисов ыйааҕынан 2013 сыл республикаҕа Тыа сирин сайыннарыы сылынан биллэриллэн, салгыы 5 сылга уһатыллан, билигин үгүс үлэ барар. Бу туһунан Егор Борисов 5 сыллаах үлэтин отчуотугар эмиэ бэлиэтээн турар. Тыа сирин өрө таһаарыыга ыытыллыбыт үлэ уонна инники былааннар туһунан Екатерина Аммосова. Дьиэ-уот гааһынан оттуллар, оччотугар толору хааччыллыылаах гына оҥостор тоҕо кыаллыбат буолуой диэн санаа үүйэ-хаайа тутан, билигин Дмитриевтар сылаас тымныы ууну дэлэччи тутталлар. 16 квадратнай метр иэннээх суунар-тараанар хос биэс оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ сөрү-сөп. Хаһаайын этэринэн, билигин матырыйаал талбыта. Онон тыа да сиригэр сөптөөх условияны тэринэргэ бары кыах баар. Бу түөрт түөртээх 16 квадратка барыта батар эбит диэммит расчеттааммыт киллэрдибит. Тымныы уутун буолла таһырдьа емкость туруораммыт полистиролунан утеплить гынаммыт таһырдьа туруораммыт. Таһырдьа оннук биэһиннээх турбанан эргитэн аҕалбыппыт, ону таһырдьа блин сылаас турар, биэһин кыраадыска тоҥмот. Тыа сиригэр олоҕу-дьаһаҕы төрдүттэн сэргэхситии, саҥалыы таһымга таһаарыы республикаҕа биллэриллибит 5 сыллаах былаан ис хоһооно. Манна олоҕуран үгүс үлэ барар. Биир холобур Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгэ. Бөһүөлэк Үрдьүҥэхтээх кварталыгар ааспыт күһүн күөх төлөн ситимэ итиэннэ уот-күөс толору холбоммута. Быйыл сайын биһиэхэ уот кэллэ, быйыл күһүн биһиэхэ гаас кэллэ. Онон дьэ кыстаары оҥостон эрэбит. Улахан үлэ ситэригэр тус сыаллаах федеральнай программаҕа кыттыһыы биллэр суолталаах. Республикаҕа туһааннаах тосхол алта көрүҥүнэн үлэ ыытыллар. Онтон биирдэстэрэ суоллаах-иистээх, уоттаах-күөстээх кварталлары тутуу буолар. Комплексно-компактная застройка диэн ити үрдэ улахан программа быйыл икки объегынан түмүктүөхтээхпит. Ол курдук Озерно диэн Нам улууһугар Аппааныга түс төрдүн биэс уһайбалаах улахан микрорайон тутан эрэбит. Уонна Чурапчыга Мугудайга Чарыҥ диэн 24 киһи олорор дьиэлээх эмиэ компактный застройкатын эмиэ түмүктүөхтээхпит. Гаастааһыны ыллахха ааспыт үс сылга нэһилиэктэргэ 60 километр уһуннаах күөх төлөн утаҕа тардылынна. Бу сүнньүнэн Хаҥалас, Үөһээ Бүлүү, Нам, Кэбээйи бөһүөлэктэрэ буолаллар. Онтон быйылгы былаан Мэҥэ Хаҥалас Сыымаҕар, Бөкөтүгэр, Суола Мэлдьэхситигэр, Ону тэҥэ Үөһээ Бүлүү Балаҕаннааҕар холбоон 23 километр уһуннаах гаас утаҕа киириэхтээх. Ып-ыраас уу турбанан сүүрэн Сунтаар Дьаарханын угуттаабыта иккис сайына. Өлгөм үүнүү тахсарыгар ол эрэ наада. Оҕуруот аһын арааһа, сибэкки дьэрэкээнэ. Бөһүөлэккэ кураанах уһаайбалаах ыалы булбаккын. Биһити шланганнан буллаҕына шланганнан туһанабыт, аны иһиккэ тоһуйабыт, иһиккэ кутабыт уонна биэдэрэннэн таһабыт. Атааг ыаллар ити чугас ыйын олорор ыаллар ыстарыналлар. Уу ситимэ тардыллыбытынан билигин үгүс бөһүөлэккэ ыраастыыр станциялар үлэлииллэр. Биллэн туран ити барыта киһи доруобуйатыгар үтүө өрүттээх. Даҕатан эттэххэ, бөһүөлэктэргэ кэлиҥҥи сылларга 184 биэрэстэ уһуннаах уу ситимэ тардыллан, үлэ кэлэр да өттүгэр салҕанар. Итиннэ водопроводка быйыл биэс бөһүөлэккэ биһи түмүктүөхтээхпит. Ону таһынан түөрт бөһүөлэккэ эмиэ гаас ситимин киллэриэхтээхпит. Дьиэни-уоту киин ититэр ситимҥэ холбооһуҥҥа үлэ эмиэ былааннаахтык ыытыллар. Билигин 400 дьиэ киин котельнайтан оттуллар. Детсад котельнайыгар 13 сыл холбономмут боруоста билин олох сылаас баҕайытык олоробут, абыранныбыт. Туох да сылааһа сүрдээх. Киэһэтэ маайканан ыалдьабыт. Уонна үлэ хамнаспыт эмиэ буотун чэпчээтэ дии. Бу өттүгэр быйылгы сыллааҕы сорук чопчу чуолкай. Барыта 2758 дьиэ киин ититэр ситимҥэ холбонуохтаах. Коммунальный платеж где-то где-то 2 тысячи курдук киһи ыйга төлүүр. Конечно, онно дьоннор сорох дьоннор газтан даже биэхэ көһөөрү гыналлар. Ил Дархаммыт дьаһалынан үксүн хоту улуустарга билиэхпит диэн плананабыт. Ил Дархан Егор Борисов быһаччы ыйааҕынан улуус кииннэригэр биэстии, онтон нэһилиэктэргэ биирдии мөлүйүөн көрүллэн, бөһүөлэктэри тупсаран оҥоруу көхтөөхтүк ыытыллар. Туһааннаах үбүлээһини таба аттаран, нэһилиэк иһинээҕи суол-иис оҥоһуллар, спортивнай площадка, сквер тутуллар. Бөһүөлэкпит ыраас, тупсаҕай буоларын туһугар онтон хас биирдии олохтоох, хас биирдии үлэһит киһи бэйэтин кылаатын киллэрэр диэн онтон хайҕаллаах суол буоллаҕа дии. Бу площадка тутулларын наһаа өр кэтэспиппит, оҕолорбут олох кырадахтарыттан мечталара этэ. Тыа сирэ олох төрдө. Ол быһыытынан нэһилиэктэри сайыннарыыга инникитин үлэ өссө тэтимириэҕэ. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Табаһыттар хамнастара сүүрбэ тыһыынча солкуобайга тиийдэ. Ил Түмэн депутаттара Елена Голомарева, Александр Слепцов таба иититинэн дьарыктанар республика үчүгэй көрдөрүүлээх таба айаана тыа хаһаайыстыбатын кооперативын сэттис нүөмэрдээх ыстаадатыгар сырыттылар. Табаһыттары кытта көрүстүлэр. Сиһилии кэлэ сюжеты көрүҥ. Таба Яна тыа хаһаайыстыбатын кооператива 2004 сыллаахха 5 тыһыынча табалаах тэриллибит буоллаҕына, бүгүҥҥү күҥҥэ 20 тыһыынчаттан тахса табалаах. 13 ыстаадалаах, манна 128 табаһыт, 32 чуумсу хоту дойду уустук үлэтигэр бэриниилээхтик үлэлииллэр. Саха сирин правительствота уонна парламена таба иитиитигэр сүрүн болҕомто уураллар. Ол курдук биһи бүгүн народ депутаттара бу Уус Яна улууһун таба Яна хаһаайыстыбата хайыҥҥы уонна күһүҥҥэ дылы хайдах дьаһанан сылдьалларын көрө уонна хамнастарын хайдах быһаарбыттарын үөрэтэ бу механизмы Саха сиригэр тарҕаппыт киһи диэн санаалаах кэллибит. Сэлэннээх сэттис ыстаадатын биригэдьииринэн Альбина Суздалова ситиһиилээхтик үлэлиир. Бу ыстаада 2008 сыллаахха тэриллибитэ. Оччолорго табатын ахсаана 700 этэ. Онтон билигин 1500 таба, 500 тугут буолла. Табаһыттарбыт настроениялара буотун үчүгэй поддержка баар буолан диэххэ сөп. Орто хамнаспыт сүүрбэ тыһыынчаҕа тиийдэ. Инньэ гынан үлэлииргэ стимул баар. Эдэрдэр талаһар буоллулар диэххэ наада ыстаадаҕа. Бу хеп-хепке дьаһанаммыт тэринэн, хааччынан, дьоммутун бу именно бу эдэр ыччаттары, үлэһиттэри, табаһыттары барыларын бу стимуллаан, бартынан хааччыйаммыт бу хамнастарын игин көрө сатыыбыт төһө кыалларынан. Иннигинэн туран бу быйылгы 2015 сылга ыллыбыт республика үрдүнэн ыллыбыт былааны бу табаһыт хамнаһын сүүрбэ тыһыынчаҕа тириэрдиэххэ наада диэҥҥэ онно дьэ күүс көрүүтэ олоробут. Туяра Семенова, Саха телевидениета, Усьян улууһа. Чурапчы сэлиэнньэтин олохтооҕо ытык кырдьаҕас Елена Гаврильевна Гуляева 100 сааһын туолла. Киниэхэ үөрүү-көтүү ортотугар үйэ саас бэлиэни туттардылар. Ытык кырдьаҕас 70 сиэннэнэн, отуттан тахса хос сиэннэнэн, сүүрбэччэ хос-хос сиэннэнэн 100 сааһын көрүстэ. Салгыы биһи корреспондеммыт Лена Дьячковская кэпсиир. Тугу хайдах аһаан уйатуу аһаата диэн төбөбөр элэҥниир ыйытыыбар бэйэтэ хоруй буолан, 100 сааһын туолбут эбээ Өлөөнө алаадьылаах чэй иһэн сырылата көрүстэ. Киһиттэн уратылаахтык аһаан уйата уһаатаҕа диэх санаам күдэҥҥэ көттө. Чөм курдук бэйэлээх, ып-ыраас сэбэрэлээх кырдьаҕаһы кэрэхсии көрөбүн. Уот сэрии, сут-кураан, хоту көһөрүллүү алдьархайа. Бу барыта Өлөөнө көлүөнэ дьонун дьылҕата. Бастакы тапталын, кэргэнин, сэриигэ сүтэрбит саха бу дьахтарын олоххо таптала иккиһин тыллыбыт. Үс оҕолоох сылдьан иккиһин кэргэн тахсан, сэттэ оҕону, ол иһигэр тулаайах хаалбыт аймахтарын оҕолорун иитэн улаатыннарбыт. Адьаха түргэн сып-сап курдук туттуулаах уонна адьаха элбэх ыалдьыктаах хоноһолоох онтукатын барытын аһатан-сиэтэн, хоннорон, успейдаан, аны ону таһынан быраатын кэргэнэ үрдээн ыарытыйар этэ, онно хотон көрсөр, соседката, бодуругата эмиэ ыарытыйар, балыһа киирэ ол сүөһүтүн көрөр, ону таһынан бэйэтин сүөһүтүн көрөр. Онон оттон наар үлэни, ити билиҥҥээҥҥэ дылы наар инньэ диир, үлэни өрө тутун, үлэттэн киһи үчүгэй буолар. Халаан уута халыйбат, халлаан сута тумнубат сылларыгар колгоска ыанньыксыттаан, тыа сирин үлэтин барытын дьарамай санныгар сүкпүт Өлөөнө 100 саастанан, уһун үлэни кистэлэҥин кэмчи тылларынан да буоллар үллэстэ олорор. Элбэхтик саҥарыахтааҕар үрүлүйэ үлэлиирин ордорбут киһи кырдьан да баран үөрүйэҕин уларыппат. Оҕолорум бука бары дьоҥҥутугар эйэлээхтик сылдьыҥ. Эйэлээхтэн ордук үчүгэй туохта суох. Хаһан даҕаны этиспэккэ сылдьыҥ. Үлэлии сылдьыҥ, үлэлии сылдьыҥ. Аарымы кырдьаҕас ити тылларыгар бэрт элбэх иһиллэр. Дьон-сэргэ истин махтала, таптала, тугунан даҕаны солбуллубат үйэни уһатар дьикти эмп буоларын бу Чурапчы 100 саастаах кырдьаҕаһын олоҕор дьин-чахчы көрөбүт. 70 сиэннэнэн, отуттан тахса хос сиэннэнэн, сүрбэччэ хос-хос сиэннэнэн үйэ сааһын көрүстэ. Үс саханы үөскэппит, Төрт саханы тэниппит киһи дьин-чахчы кини эбит. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Онтон РСФСР уонна Саха СССР народнай артыыһа Петр Михайлович Решетников төрөөбүтэ сүүс сылын туолла. Петр Решетников 1915 сыллаахха Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгэр дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ күн сирин көрбүтэ. Кини Саха драмтеатрын студиятын бүтэрэн артыыс быһыытынан үлэтин саҕалыыр. Онтон Москватааҕы революция театрын иһинэн оскуолаҕа үөрэммитэ. Кини сценаҕа барыта 103 испиктээкилгэ 130 оруолу толорбута. Сүрүннээн көрөөччү Петр Решетниковы комедийнай артыыс быһыытынан өйдүүр Күкүр Уус пьесаҕа Акымы, ревизорга Хлестакову, онтон да атын чаҕылхай образтары таһаарбыта. Айар үлэтин чыпчаалынан сценаҕа Ленин обраһын таһаарыыга өҥөтө буолар. Хаами туох чаҕылхай туга дети мөлчөс уонна ким телевизорга оонньообута уонна саха спектакльдэригэр үксүлэригэр оонньоотоҕо дии барытыгар. Көрөөччү наһаа сөбүлүүр этэ кинини. Олох хынаат аҕастын да просто эрги түһэллэр этэ. Спектакль бүппүтүн таххан тоҥхойон дьэ бүттэ диэммит туохтаахпыт. Зритель олох барбакка тыһын таһына олорор. Ону халайааччы дуу ким дуу таххан туохтаатаана эрэһиэнньикэ артыыс таххан кэпсээтин эрэ диэн. Биһи артыыстар бэйэлэрин истэригэр күссэллэр этэ. Чэ биһи бэйэбит үлэбитин бүтэрдибит. Петр Михайлович дьэбээ хас чааскалы хитэрэ итинэ оонньоон кэпсээн баран бүтэрэ буолла диэн күлэллэр этэ. Ону хоҕотоон хаалан дьону кинилэри кытта наһаа үчүгэйдик кэпсиир-ипсиир буолар этэ. Бүгүн Кыайыы 70 сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт Умнуллубат Улуу Кыайыы Саха сирэ Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар диэн альбом кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ Саха Республикатын Ил Дарханын правительствотын уонна администрациятын салайааччыта Юрий Куприянов кинигэни таһаарарга үлэлэспит ааптардар, сэрии бэтэрээннэрэ ыҥырыллыбыт ыалдьыттар кытыннылар. Бу маннык юбилейнай альбомнары 1995 сылтан республика бырабыыталыстыбатын сакааһынан Бичик национальнай кинигэ кыһата таһаарар. Быйылгы бэһис юбилейнай альбомҥа икки тыһыынчаттан тахса хаартыска олус элбэх баай ис хоһоонноох дириҥ суолталаах материаллар киирбиттэр. Кинигэ кыһатын директора Август Егоров бу кинигэни таһаарарга бастакыбытын хаһыат телевидение нөҥүө сэриигэ аналлаах материаллары хомуйабыт диэн иһитиннэрии оҥорон республика араас муннуктарыттан эрэ буолбакка, оннооҕор Россия куораттарыттан уопсайа үс үстэн тахса суруктары туттубут диэн бэлиэтээн эттэ. Онон быйылгы альбом кинигэ кырдьык даҕаны норуот кинигэтэ буолан 5000 тираһынан таҕыста. Бүгүн киин куорат Орджоникидзе болуоссатыгар Семен Николаевич Донской иккис аатын сүгэр үөрэҕи сайыннарар уонна идэни үрдэтэр институт иһинэн тэриллибит саҥа киин үлэтин саҕалаата. Республикатааҕы консультативнай-методическай киин үлэтин сүрүн сыала детсадынан хабыллыбатах оҕолордоох төрөппүттэргэ уонна иитээччилэргэ методика өттүнэн көмөнү оҥоруу, чааһынай оҕо тэрилтэлэрин уонна олорор сирдэринэн консультация пууннарын аһыан баҕалаахтарга сүбэни-аманы биэрии буолар. Ол курдук манна оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор туруктарын көннөрөр коррекционнай бөлөхтөр тэрилиннилэр, онно психологтар, логопедтар араас өрүттээх үлэни ыытыахтара, оҕо туруктаах буолуутугар сүрүн күүстэрин ууруохтара. Арыллыбыта наһаа үчүгэй тэрээһин эбит дии саныыбын. Биһиэхэ төрөппүттэргэ мин өссө кыра оҕолоохпун, детсадка наадыйабыт. Инньэ гынан оннук консультацияҕа игин үөрүүнү кытта сылдьыа этибит логопедка даҕаны, психологка даҕаны. Маннык остуол оонньууларынан оҕолорум наһаа дьарыктаналлар, сөбүлээн дьиэбитигэр бары оонньуубут шахмакка, шашкаҕа, ити сонору, хабылыгы, хаамысканы барытын хатыыллар оҕолорум ол иһин үөрдүм дьэ маннык мероприятие буолбутуттан. Сарсын 512 күнүгэр тыа хаһаайыстыбатын академиятын ипподромугар Саха сирин саамай сүрүн сүүрдүүтүгэр республика баһылыгын кубогар сүүмэрдиир быһаарыылаах күрэхтэһии буолуоҕа. Биллэрин курдук, баһылык кубогар барыта 10 ааттаах-суоллаах ыраас хааннаах кэлии сылгы бастыыр иһин киирсиэхтээх. Харсыҥҥы сүүмэрдиир сүүрдүүгэ барыта 14 сылгы сүүрэр суолу тургутан көрүөхтэрэ, мантан тоҕуһа сүүмэрдэниэҕэ. Итиэннэ былырыыҥҥы кыайыылаах комментант тургутуута суох быһа күрэххэ киирэ быраактаах. Манна бэлиэтээтэххэ, соҕурууттан саҥа кэлбит үс сылгы киирсиэҕэ, ол курдук Амматтан Пардус, Мэҥэ Хаҥаластан Салта уонна Намтан Хевелинстит. Маны таһынан быйылгы дербигэ сүүмэрдиир сүүрдүү эмиэ сарсын буолуоҕа. Бу түһүмэххэ манна төрөөбүт үс саастаах ыраас хааннаах сылгылар илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Ити курдук сарсын түөрт чаастан барыта 11 эппиэттээх сүрдүү буолара былааннар. Бүгүҥҥү сонуммут маннык, аны салгын учулу таһаарыны көрүҥ, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.